Ыһыах ытык түһүлгэтэ. Григорий Савинов аатынан ыһыах түһүлгэтин ытык өйдөбүллэрэ. Биһи ыһыахпыт ыһыллар сирдэрэ түһүлгэлэр диэн ааттаналлар. Түһүлгэ түс илгэ диэн тылтан тахсыбыт. Эн ыһыах ыалдьыта аан бастаан ыһыах түһүлгэтигэр Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн аарыма аартыгынан киирэҕин уонна кэрэ сырдык үтүө эйгэлээх алгыс иҥмит сиригэр үктэнэҕин. Ытык мааны ыалдьыт ыһыах түһүлгэтигэр киирэн баран, ытык маска ыалдьыттаа. Бу баараҕай тииккэ ыра санааҕын биһиктээн саламата ыйаа, алаадьыннан кымыһыннан күндүлээ. Дьэ оччоҕуна ыһыах ыһыллар сирэ дьонум ытыктыыллар эбит диэн үөрүө уонна махтаныа. Салгыы эйигин добун түһүлгэ көһүтэр. Манна эйиэхэ анаан ыһыах арыллыытын сиэрэ-туома, өбүгэ оонньуулара, Сунтаар муҥутуур добун оһуокайа төрүттэниэ. Түһүлгэ сүрүн суолтата аар кудук чэрчи мас. Быытык мас үөһэ халлааҥҥа харбаспыт аарыма улахан мас киһи аймах аан дойдуну анааран көрүөҕүттэн ыла хас норуот аайы киэҥ куйаары кытта ситимниир киин курдук тумус өйдөбүллээх. Ытык киһибитигэр саха саарыныгар Һэргэ Һибиэрэп Кыыл Уолугар анаммыт ытык өйдөбүнньүк аар кудук чэрчи мас саха дьонун кутун-сүрүн күүһүртүн, илгэлээх тыынынан илгийэ туруохтун. Салгыы тиийэн кэлэбит Тойон түһүлгэҕэ. Бу түһүлгэҕэ сахалыы тыыннаах сиэрдэр-туомнар, оһуохай, саха айыы үҥкүүтэ төрүттэнэр сирэ. Эн бу түһүлгэҕэ алгыс ааркатынан ыраастанан ааһаҕын. Быйыл бу түһүлгэҕэ араас саҥа тутуулар бардылар. Саха уһаайбата, балаҕана, титиигэ, кымыс харайар ампаара, эҥэр балаҕаннар, алгысчыт ураһата тутулуннулар. Ону кытта улууспут ытык бэлиэтэ Аар баҕ сэргэ үһүс төгүлүн саҥардыллан тутулунна. Бастакы 1967 сыллаахха, иккис 1992 сыллаахха, онтон үһүс быйыл турда. Бүлүү түбэтигэр былыр-былыргыттан ортотугар турар үөһэ айыыларга тардыһар лабаалардаах, улахан сүөһү тириитин иилэ быраҕаллара эбэтэр сүөһүнү аҕалан баайаллара. Ол ис хоһоонун батыһан Афанасий Герасимов эскиз оҥорбутун этнограф Вильям Яковлев биһирээн сэргэ оҥоһуллан тахсыбыта. Саҥа аар баҕаҕы Тааттаттан Владимир Чахов салайааччылаах Сунтаар эр бэртэрэ Алексей Васильев, Артем Чомпосов, Петр Белолюбскай туттулар. Норуот хараҕынан хайгыы, сүрэҕинэн сөбүлүү көрөр, кута-сүрэ тохтуур, аар баҕах тула оһуохай үҥкүүтэ тохтообокко эргийдин, ырыата кэрээбэккэ кэҕэйдин, дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһуннун. Сэһэн түһүлгэ, сэмэй, бүччүм сиргэ, дьон-сэргэ сэһэргэһэр, ырыаны-тойугу сэҥээрэ истэр кэрэ түһүлгэтэ. Быйылгыттан бу түһүлгэни үөрэҕирии салалтата ылан көрүө-истиэ уонна икки күн устата оҕо аймаҕы аралдьытыа, кэнчээри ыччаты кэрэҕэ, сахалыы өйдөбүлгэ иитэр үлэни ыытыаҕа. Дорҕоон түһүлгэ, айар куттаахтар, ырыаны ымыы оҥостубуттар, талба талааннаахтар түмсэр сирдэрэ. Аар куйаар мөҥүөнэ ытык түһүлгэҕэ алтан сэргэ туран бар дьону күн сырдыгыттан, сылааһыттан ылбыт күүһүн иҥэрэргитигэр ыҥырар. Сэргэни илииннэн даҕайан киниэхэ иҥмит алгыһы ылыныаххытын сөп. Бу түһүлгэ ситэриллиэхтээх, бу утары уустар түһүлгэлэрэ эмиэ баар буолуоҕа. Хоччуоппу түһүлгэтэ. Сунтаардар эмиэ бастыҥ ыһыахпыт түһүлгэтэ. Ыһыахха кэлбит эрэ барыта минньигэс аһынан, ис миининэн, саламаатынан, алаадьыннан, саха бастыҥ аһынан күндүлэнэр сирэ. Күн түһэр түһүлгэтэ. Аламай күнү көрсөр үтүөкэн түһүлгэбит. Бу түһүлгэҕэ ыһыах дьоно түүн үс чаастан түмсэн саҕалаан, алгысчыт үтүө күнү уруйдуурун, маҥан күнү дьөһөгөй оҕолоро кистээн көрсөр үтүөкэн түгэннэрин көрөҕүт. Күнтэн манна төрүттэммит оһуокайтан сыллааҕы сылааҕытын таһааран күүстэ-уохта эбиниҥ. Сунтаар ытык мааны ыһыаҕар көрсүөххэ диэри.